Il tridente supremo è tuo Che bello, c'hai il tridente Dai, che scortunato Invece questo qua, più scrauso, magari lo diamo a stre Oh, sì, che bello, almeno però Cicconi, è un bastone Fatti un bastone e rinomina lo tridente Esatto Oppure prendi un cappello Oh, dai, dai Oh, oh, oh Anna, Anna, Anna Attenta, mangia le mele Mangia le mele No, l'ha ammazzata L'ha ammazzata L'ha ammazzata Anna, però Ma come, sono morta? Eh, no, ma scusa, ma stai efficiente Che cosa mi chiedi? Ma come è possibile? Eh, non mangi le mele, Anna, non mangi le mele Ma perché è rimor... Ma hai slogato? Perché l'ho scontato io L'hai slogato e poi è morta Che illegale che sei, Anna, però È illegale, è un corno Non voleva neanche farsi uccidere Ridiamo ad Anna le cose che sono state rimorre Ma che vuole? Ma quella cosa ha fatto malissimo L'ha sciolta, Anna E più che altro si è inciurata la metà della roba Davvero? Cosa? Eh sì Ma ricorretela, no? Ma il tridente, il tridente di Anna? Non c'è più Se l'ha rubato lei No, state scherzando Non c'è più L'alco non c'è più No Anna, il totem Mannaggia te Il totem Ammazzami pure te Già che ce l'hai, vai Ce l'avevi Il mio cannocchiale, sì Dagli, Alex, dagli il tridente No, no, non voglio niente Non voglio niente Anche perché... Allora, senti Sono abituata che te sei il be... T'ha salito Magari la vedevo E magari l'ammazzo Che ne so Non l'ammazzerei mai Ma t'ha ammazzato Allora, quel tridente lo recuperiamo Costi quel che costi A bo...